Phuloni along alangliphan ta amen ketok pon do. Lasi alangli non itum along nanglelo. Ilitum kedamtang Borjan along kachetoidun abang council along ex EM Ramsing Tokbi athai. Bangsi laso along ilitum man pen kedo pini laso amei along ilitum non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council aso charipon ilitum a-EM Sir Surjya Rongphar athai. Anparta bangso along Borjan a-VDC a-chairman Sonaram Singnar athai. Pen bangso along itum pining atirikam along chepepon mai Binod Kathar chenglok lapen Krungsai atum anparta me lapen Lamjong ilitum along pining tame laso itum aphan katonsi pon. Kedamtang kacharipon Karbi Anglong akong chonbang akehai Liladhar Teron chenglok ladak kadokave kachari abang kethe keding atum lapen neli kadokave tame amen pon pon pen laso asai kalang pata pon apotsi alangli pohut pak Karbi pen man pen kedo payo pusi neli taram ponlo. Bangso ame taram pondet pen aphi ilitum non abangke laso ahon jengker kangkang pen angsong angsong aphan isi aphan laso Lord Chutia Chatai alam kepangni kethan apor. Borjan VDC tang KCS laso dak kepadopon Sangsinglaso along padopon labangso achatai, Lord Chutia Chatai pangpuji aphan pini aphan mek lo, lasi non dak kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai KCS Central Committee, Regional Committee, lapen ke dak Executive Committee, VDC Chairman, lapen ke kachetong committee, tirikam amei, dak lapen ke neli Lord Chuti alam abang ke la-an chini-o-elo. Seta nanglitum arjupek apot abang sai sai angno lapen ke alam labangso tang amei mesen pen pachunji aphan lasi neli pithe dam pela sungso. Duro parpiklo, lasi laso ahon jengker along kecherap pan. Karlu, karlu na thadun la sa. Karlu na thadun la sa. Cholo di. Rangsina Sarpo achatai along ilitum jutang alir lapen lok imo kangpuji do. Lasi la non kedak kedo-an kethe keding atum ta halaso achatai angsong along arlu dam pen alongso apor ilitum kangni kelak chepameji aphan apor et ponlina. Bye bye.